Ndizibulisele kubaphulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndim ke uLoyiso umphuphi wenu, Loyiso the Dreamer, kuhlelo lethu ke oluthi Your Dreams Are Valid. Baphulaphuli ke emakhaya ke siyathanda ukuthi ke siqhubeke neemfundiso zethu ke esininika zona ezisezwini lenkosi. Namhlanje ke ndifuna kube khona a bit of umahluko, siqale nje ngento mhlawumbi engaqaphelekanga uba ibalulekile ukuthi ke singaba nothetha ngayo. iBhayibhile ke ithetha ngento ekuthiwa yi-obedience, ukumamela, to obey. To obey is to keep the rule, kugcina umthetho. To obey kukwenza ngokolu hlobo ochazele uba wenze ngalo. And ixesha elinintsi ke xa u-obeya kuba khona umvuzo woku-obeya. Ndicela ke sifunde uYohane chapter 2 siqale kuverse 1. On the third day there was a marriage in Cana and the mother of Jesus was there. Ithi ke ngosuku lwesithathu kwakukho umtshato eKana, nonina kaYesu uMaria wayekhona apho. So ndifunda nje esi sihloko so that niyazi ukuthi sizawuthetha sibheyiseke phezu kwaso. Namhlanje ndifuna nje sithethe about umzekelo we-obedience and what obedience does, what ukumamela does. You know, xa usiya kudokotela uye akunike i-prescription, akunike namayeza ukuthi ke amayeza akho uwaphuza kathathu ngemini, akunike nee-quantities, imilinganiselelo omawuyisebenzise ukusela la mayeza. Now ukuphila kwakho ke nenkqubekela phambili yakho in terms of ukuba right kwakho ekuguleni kwakho ixhomekeke ekuthini umamele le mithetho ekuthiwe imamele. Ukuba disobedient, unfortunately ke kune-consequences zakhona. Kukhona ukufumana uswazi oluthile oye ulifumane ngokungamameli. Umzekelo xa uhamba endleleni uqhuba imoto, if uhamba ngo-80 kwispeed limit sika 60 uzawunika itikiti. And xa ukwi-highway mhlawumbi uhambe ngespeed which is even far higher than 120, mhlawumbi 180 or 200, 160, ungaze uvalelwe novalelwa ngoba uphule umthetho, you didn't obey. So uku-obeya or ukumamela umthetho ke kune-advantages ne-disadvantages. The advantages zokumamela zezoba as per izwi likaThixo, ukuze uThixo a-acthe ngohlobo athembise u-actha ngalo, kufuneka nawe wenze your activation initiatives ngokwezwi likaThixo. Umzekelo, phambi koba uYesu ajike amanzi abe yiwayini, waqala wathi mabagalela amanzi emiphandeni. uThixo uqala athi yenza le nto okwazi ukuyenza phambi koba yena enze le wena ongakwazi ukuyenza. Vele he is a supernatural God. Unendima ayidlalayo as uThixo, kube khona nendima nawe efuneka uyidlalile. And ixesha elinintsi ukuze yena adlale yakhe uye alindele istep sithathwe nguwe ngoba ukunike i-free will yodicide. Uye afune into yoba ibe nguwe omnika i-signature, osayine whether ngomlomo wakho, ngentetho nangezenzo, umnike i-go ahead yoba yabona ke ngoku ndifuna usindiswa ngoku. Umzekelo, ndifuna ukwamkela uYesu. Athi ke okay, xa ufuna ukwamkela uYesu uvuma ngomlomo, ukholwa ngenhliziyo, ube sowusindiswa. Eyakho ipati kuvuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo, eyakhe is to minister i-salvation kuwe. Apha ke phambi koba amanzi ajika abe yiwayini, qale ugcwalisa imiphanda ngamanzi. So i-obedience step
yakho kule part kukugcwalisa umphanda ngamanzi. Yinto okwazi ukuyenza leyo. Xa ufuna umsebenzi, uthemba uThixo ngomsebenzi, wenza okwazi ukuyenza, which is to put your CV out there to apply for jobs, to market yourself. Leyo into uyakwazi ukuyenza. Ongakwazi ukuyenza is to convert your application into job employments. That one, it's something that will be the prerogative of the HR officials. Because ke xa ukholwa kuThixo, he will also maneuver things in your direction in terms of making sure ukuthi ke ifavor kaThixo ngawe iyabonakala kulo msebenzi ofunayo. Nithi niba yi-20, abanye mhlambi babe beperformena ngcono kunawe, but uzibone wena ufumana inceba kaThixo. But you would have taken that step of faith. You would have done your part. Xa iBhayibhile isithi ubeka isandla phezu kwemilwelwe iphile. Awukwazi uphilisa wena ngomphilisi, kodwa yobeka isandla into okwazi ukuyenza. Yinto elula uba uyenze, aze ke uThixo yena enze leyo wena unzima ongakwazi ukuyenza, which is ukuphilisa umuntu njengoba umbeke izandla. Lithi iBhayibhile, okubotshwe emhlabeni kuyabotshwa nasezulwini, okukhululwe emhlabeni kuyakhululwa nasezulwini. Izulu lilinde ubopha nokukhulula ngokomyolelo wakho, kodwa alikwazi unyakaza kungekanyakazwa emhlabeni, ngoba nguwoni kwigunya phezu komhlaba lokuba uthi activate things zenzeke according to intando kaThixo apha emhlabeni. Igunya lomhlaba linikwa wena, igunya lezulu linaye. Umsebenzi wakho ke kukuthi ke wenze lento okwazi ukuyenza, ukuze yena enze lento ongakwaziyo wena ukuyenza. Ithi iBhayibhile, beka uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yolulwe. Honor your mother and your father so that your days will be longer. Eyakho ipart kuleya verse is to do the honoring part, and then God's part is to extend iminyaka yakho emhlabeni. It is an error ke ngoku uba uthi ugqwidiza ungekho obedient kule part yakho, ulindele uba uThixo enze yakhe ipart. Umzekelo, umntu noba kuthiwa uthandaza for 40 days and 40 nights efasta esenza all the gimmicks, kodwa umuntu ongathobeli bazali nomuntu ongahloniphi abantu abadala uyayicutha iminyaka yakhe yokuphila emhlabeni. Yinto ebhalwe eBhayibhileni leyo. So in other words, obedience does not short circuit, umthandazo does not short circuit what obedience can provide for you. In fact, obedience in most cases is able to do things that even prayer may take longer for you to have them, without downplaying the role of prayer. Prayer is the essence and the foundation of everything we do. But with that being said, after you have prayed, you still have to then act in proportion to your prayer and obey God and His word and do the action. So what I'm trying to say ke kuba phulaphule bakhaya kule segment yoba ke ukuthobela nokumamela. Fana nasesikolweni umntana xa kuthiwa makamamele utishala, enze homework, enze assignments, attend class. Those are the aspects zokuthobela from icala lakhe. And imiphumela yalonto ke iba kokuba uyapasa esikolweni umntana, wenza kakuhle ezincwadini zakhe ngoba umamele utitsha, wayibamba into ethethwayo, walandela imithetho, and the results of that was that umntana upasile esikolweni. So with those words ke sisaya ngasekuqukumbeleni, ndifuna ukuthi ke kuwe mphulaphula ekhaya, zonke izinto uThixo akuthembise zona ezisezwini lakhe zithathe njengezinto azithembisa wena as an individual. Ungazithathi ngoba zizinto ezibhalwe eBhayibhileni just general, but you must personalize His promises and
claim them for yourself because they are for you. Izithembiso zakhe zezakho, uzithembise wena. Yonke into ayithethileyo uyithethele wena. Okwakho kukuba umthobele ukuze naye athobele ilizwi lakho. uThixo kuthiwa ke uliphakamisile ilizwi lakhe ngaphezu kwegama lakhe. Leyo nto ke ithetha ukuthi ke into kwazomfaka ekonini imxine uThixo angakwazi ukuyijikela lilizwi lakhe. So istrategy sokuthi ufumane izinto ujije ingalo yakhe kukuba umbambe ezwini lakhe. Ngoba xa into eyithetha uyithetha ngoba eyazi ukuthi unaso isakhono sokuyenza. uThixo akayithethi into angakwazi ukuyenza futhi akayithethi into engekayenzi. Once ayithetha uba uyazi uba seyenzile kwelakhe icala, once wena you are agreeing naye kwinto asekayithethile, you just become a partaker of what God has already done. If he says by my stripes you are healed or you were healed, even if you still sick wena, it doesn't mean your sickness validates ukuthi uThixo akaphilisi. It just means when you have not tapped into the frequency of healing. It means that you have not been in agreement with God. You have not put yourself in that frequency of taking him at his word. Uhlale ume ungagunqi until you see him doing his part while you would have done your part in terms of believing and obeying him and following all the instructions. Njeba i-prescription kagqirha yamayeza ine-instructions ezilandelwayo, ne-prescription yokuthola izinto zethu kuThixo ine-following instructions, ine-reading instructions, ine-fine print, one of which of course it includes ukuthi ube ne-faith ukholwe. Then after ukholiwe ube sowucinga ngokwe in relevance to le ndlela uThixo athethe ngayo. After ucinge njalo ube sowuthetha. Funeka lento ibe in sync, ukuthetha kwakho, ukucinga kwakho, ukholo lwakho, your actions should all align kwilento okholela uThixo. Ungahoyi ukuthi mekuthini, ungahoyi ukuthi abantu bathini, ungahoyi ukuthi unani, ungahoyi ukuthi i-bank account yakho inamalini. Ubambelele kulento uThixo athe uyiyo, ubambelele kulento uThixo athe unayo. Udismiss any voice that speaks contrary to lento oyikholelwayo. That's what you do when you travail. That's what you do when you fight for your miracle. When you stick to your position of obedience. When you stick to your position of ukulandela umyolelo kaThixo. Uma ungagunqi. Ube njeba i-stubbornness singafuneki nje ngokwendalo kuba umuntu ostubborn akamfuni uThixo, ufuna umuntu othobelayo, othambayo, oguqukayo, okwaziyo uba amamele xa ixelela. Kodwa when it comes to matters of faith and matters of the spirit, the element and the quality of stubbornness is one of the most required ones. When you have to stand firm, ume entweni ungagunqi. You have to be stubborn. You have to be resistant. You have to be firm and tell yourself ukuthi awusuki, ube uYakobi uthi andikuyeki ungandisikelelanga. Xa sowune obedience attitude, sowune attitude yozixelela ukuthi uyabona le into Thixo andikuyeki ungayenzanga, especially if ndiyibonile bikhona ezweni lakho, so I'm not off ramping, I'm not out of line, ndihleli kwindawo eright, andikuyeki. Ngalo mazwi ke mphulaphuli ndifuna ukuthi do your part which is natural and let God do his part which is supernatural. In fact, when it was natural yena enza super, then when you combine that, that's where you got to have supernatural. Ukutsho kukaYesu nokuobheya kwabo kokugalela amanzi emphandeni is equivalent to the miracle. Cela ke siyibambe apho kwangoku ukuze siphinde sidibane kwisiqephu esilandelayo. Enkosi.